Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji, amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama activist. Ya, lero ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu zomwe nditi ndizilankhule motsindika mwachimvemvemve. MCP yapita, and yapita chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene anamanga nthenje pa zinthu zomwe iwo amachitira Amalawi. Pa nthawi yomwe anthu anayikhulupirira MCP atachotsa DPP 2020, panali chinthu chomwe ankachiyembekeza kunena kuti MCP ikwanirisa, koma inalephera kukwanirisa. Zotsatira zache Amalawi abwereranso kwa DPP. Ichi chimachita kutsindika ndikunena mobwerezabwereza kunena kuti Amalawi amafuna zinthu zabwino, amalifunira dziko lawo zabwino, ndi akaona chinthu chomwe amachiyembekezera chomwe ali nacho chikhulupiriro pomuvotera munthuyo sichikuchitika, amasintha thabwa. Izizi ndizoyenera kunena kuti DPP ikhale chitsanzo chomveka bwino ndipo chokwanira, potengeranso kunena kuti iyoyo ndi president yake yomweyi Professor Arthur Peter Mutharika anangolamula 5 years ndipo anachosedwa. Ankafuna Malawi zinthu zabwino. Lero abwera awawo anali ndi kampeni, anali ndithu ndi kamulomo kakuthwa, osadziwa kuti ndi a mpeni wakuthwa konsekonse. Athothaso atalitenga dzikoli ngati lawo, atakudzikundikira mphamvu zonse kuti palibenso Amalawi sangapange chinthu china chilichonse, atayiwala kunena kuti mpando analowa chifukwa cha mavoti, koma anayamba kugwiritsira ntchito mphamvu. Amalawi anapeza njira, zaka 5 zitafika, nthawi yovota itafika, awathotha. Anthu asangalala kwambiri ngati alowa chaka cha nyowani, mwinanso kuposa kusangalala kwache ngati mmene timalowera chaka cha nyowani. Koma kusangalala kosekucha, anthu ena ngakhale amene asanavotere chipani cha DPP asangalala kuimba ng'oma, anthu achezera atangowulutsa kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika wawina. Anthu achezera nkhani yake, anthu amasangalala kunena kuti MCP yatani kodi, yapita. Wasangalala kuti MCP yatani kodi, yapita. Izi zisakhale chisangalalo kwambiri ku chipani cha DPP. Azindikire kunena kuti Mmalawi kwa lero si Mmalawi wadzana. Andi panopa kunena mwachimvemvemve ndipo mosabisa chigamba, ndi nthawi yonena kuti DPP ipange zinthu mosamalisa kwambiri, ipange zinthu mosamalisa kwambiri, chifukwa che period iyi 5 years iyi ndi 5 years yovuta kwambiri ku chipani cha DPP, chifukwa che uyuyu Professor Arthur Peter Mutharika ndi term yake yomaliza. Inu ndikunena kuti wotiwombola uyuyu Professor Arthur Peter Mutharika, amene anthu amakhala naye chikhulupiriro kwambiri, amene siwakwanisa kulitenga dzikoli kachiwiri malingana ndi mmene iyeyo amachitira zinthu zake, malingana ndi Amalawi ali naye chikhulupiriro, teremu yake iyi ndi yomaliza. Kukufuna kuti ukuku tikamanena kuti 2030 akuyimira si Professor Arthur Peter Mutharika, ndiye pa nthawi inoyo pachitike zinthu zonena kuti Amalawi azakhale naye chikhulupiriro chipani chichi cha DPP kuti achivoterenso 2030. Nyengo yovuta kwambiri. So ena nkumafunsa kuti akilifi zateremu zimaoneka kuti munali ndithu wa mbali kwambiri ya Professor Arthur Peter Mutharika, activists anu onse umaoneseratu mbali, ndiye zateremu zikhala mwa mtundu wanji? Chabwino, olo nditakhala kuti ineyo ndimachita kuoneseratu mbali yanga kuti ndi ya Professor Arthur Peter Mutharika, kapena kuti ndine kadeti, mayina amene mumandipasa aja, nditavomera panopa. Koma ndifuna ndikusimikizeni kuti ukadeti omwewo wa inewo, mutakhala kunena kuti mchipani cha DPP anthuso zinthu sakuziyendesa bwino, ndilankhula kudzudzula choyipacho, cholinga chona kuti chipani chawo mwene ndimachipangira ukadeticho chipitirebe kukhala chamoyo. Chifukwa ngati sindichidzudzula, chifaso ngati mmene chafera chinachi. Ichi chipani cha MCP chafa chifukwa choti anthu amene anali ndithu makadeti a chipani cha MCP cho samamuuza president uja zoona, samauza anthu akulankhulawo zoona. Koma ine ngati nditakhala kuti mmene mmanditengera ine kuti ine ndine kadeti kwa chipani cha DPP, ndikuvomera zimenezozo, ndiye musayembekezere kuna kuti sindingalankhule. Chifukwa ngati sindilankhula chinthu cholakwika chomwe chili chipange chipani cha DPP, ndiye kuti chipanicho ndikuchipha, chilandidwaso, ndodo ilandidwaso. Ndiye ineyo kadeti wa ineyo sungakhale kuti ndingazalephera kulankhula chipani chachani kuti cha DPP chitapanga zinthu zotani kuti zolakwika. Chifukwa nthawi imeneyi chayo chomwe tinachosedwa chipani cha DPP mboma, panalinso zinthu zina zolakwika zomwe zinachisira kuti Amalawi atani kodi ayichose DPP mboma. Nawo pano pa DPP ayibwezeresa kuti ipangenso zinthu zina zolakwika, ndilankhula ndithu, chifukwa ndikhala ndikuteteza chipanicho kuti chisinthe. Ndi zisangotengera kuna kuti chipanicho chisamve zomwe ine ndikulankhula kapena chisapitirize kuwapangirabe zomwe Amalawi asakuzitani kuti asakuzifuna. Chifukwa ndimaziwa kuti anthu akakhala pa mpando amagontha nkhutu, mphamvu zonse zimakhala pakati pawo. Ife amene timankana tizungulira mmudzi ndi amene timaziwa kuti Mmalawi akuti chakuti, Mmalawi akuti chakuti, Mmalawi akuti chakuti. Ndi ine as a Cliff Chinyama ndizalankhula, chifukwa kusankhidwa kwa chipani cha DPP pali chiyembekezo chomwe Amalawi akuchitani kuti akuchiyembekezera. Anthu kuti avotera kupsa mtima, anthu za nkhani zija zimene zinkachitika zichazo mmene anafera Saulos Chilima kuchikangawa kuja, malipoti aja anthu sanakhutisidwe, ndipo anthu ankauzidwa kunena kuti tisinthe boma ilili kuti tizadziwe chomwe chinachitika kuti kodi kuti chinachitika kuchikangawa. Amalawi akuyembekeza chomwe chinachitika kuchikangawa. Ntchito imodzi yomwenso chipani ichi cha DPP ifuna kuti irani kuti igwire. Anthu afuna aziwe, anthu amene ankakagula mjeni fetereza kubutchala nkupita kawiri konse, wina mwakagula ku pharmacy, chinkachitika ndi chani? Afuna aziwe. Anthu afuna aziwe imfa ya Alan Witika, kuomberedwa mkamwa munthu, mfuti ya Moses Kunkuyu. Anthu afuna aziwe kuti kodi mfuti ya Moses Kunkuyu inapezeka bwanji ni munthu amene anamuombera Alan Witika mkamwa? Afuna aziwe. Pali zinthu zambiri zomwe Amalawi akufuna kuziwa, kuphatikizira amene popo afuna atuluke m'mavuto awawo kudya chitedze, economy ikhale chani kodi ikhale yokhazikika, mafuta ziko muno azirani kodi azipezeka. Afunthu ndi amene avotera zimenezonso. Ndiye tikaziona kuti zimene sizikuchitika, ndiye tikangosankha kuna kuti yayi ine chifukwa kuti anthu amanena kuti ndine kadeti ndiye ndisalankhule. Ndisalankhula chifukwa ine ndine activist, andikulankhulaso sindimayang'ananso ayi, sindiyang'ananso kuti ndikumulankhula ine ndani, koma bola chilungamo chikhale chani kuti chikhale chilungamo. Andimomva ndi mmene ndikuna motsindika period iyi 5 years iyi ndi 5 years yotani kuti yovuta kwambiri, chifukwa kumene kuku ku DPP kufuna kuchoke candidate, ndi zomwe zingachitike pa 5 years iyi ndi chomwe chiti chachitise Amalawi akhale ndi chani kuti ndi chikhulupiriro ndi chipani cha DPP. Anthu achezeratu, anthu achezera Nsanje tuchitipa pena paliponse kunali kusangalala, kusanza kuti President Professor Arthur Peter Mutharika sanamuvotera anthu akumwera kokha, wavoteredwa ndi zigawo zonse. Ndiye pokhala pa mpandopo apange zinthu zokomera chani kuti zigawo zonse zimenezo ndi aziunikire. Sikuti unali mpikisano wa Alomwe ndi Achewa ayi, ngakhale Achewa avotera chipani chachani kuti cha DPP, akuyeneranso kuti alandire ulemu wawo. Zosankhana mitundu zija zimenezo sitikuzifuna, tikufuna dziko lino likhale limodzi osati la zigawo. So ine ngati Cliff Chinyama ndizapitira kulankhula pa chinthu cholakwika, ndizalankhula chabwino, ndizayamikira, ndimene ndiziyenera kumachitira zinthu zanga.